Au dau tukuna vakawasoma qo e vaka tu na Panadol se na penicillin. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Kevaka o vakila ni o tauvimate. Iko mo vaqo, qo vaka na Panadol se na paracetamol. Paracetamol, qo na Panadol. Kevaka o vakila ni o tauvimate, se mate iko mai mo dredre. Right. Kevaka o galili ena bogi nikua, se mate iko mai o dredre. Right. Kevaka o stress, se osooso nomu vakasama. Donu vakavinaka. O ni cakacaka, se mate iko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Io, kevaka o sa vakila ni o sa batamata. Io. Se mata yani na speaker ni retio qori, se na live qori. Io. Ki matamu qai saravi keirau. Right. Me vaka me cabe mai na kanikani ena kaukauwa ni aircon. Dems, qo dua na italanoa qo. Io. Talanoa qo, au a talanoataka ena veiqaravi ena bogi kei iko ena macawa sa oti. Donu. Qo na italanoa dina. Oi lei. Io, na veivakabula tiko na loma ni koro vakaturaga mai na Vunisole na Malata mai Tailevu. Isa, o, nodra vanua na gone turaga na Vunisalevu na Waibuta. Dou bula. Sa bula saka, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai. Au na veivakabula vei rua na cauravou. Mai. O noqu yaca, o Mika. Tamai Merisiana. Qori. Koya e cakacaka tiko vaka security ena EFL mai Korovou. Donu. Na EFL mai Korovou e tiko ena valenibula mai Korovou. Vaka tale ga kina vei dua tale ga na luvequ o Ravaele, Long Bread, dau kacivi tu mai Korovou, Long Bread. O. Madrai balavu. O. Koya dua na turaga balavu. Na yaca veka levu. Na tamani turaga balavu. Oi. Dau yacana tu o Long Bread. O, right. Na madrai balavu, Long Bread, e? Io. Io, au na vakabula tiko yani vei rau. Qo i Dems. Qo na italanoa ni laki sara qito i Christchurch. O. Na quarter final. O, wasau, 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 wasau. Crusaders vata kei na matatimi ni Swire Shipping Fijian Drua. Sota dina. Na iusutu ni neirau veitalanoa qo, meda dau qarauna, io, eso e dau qiri yani vei keda. Isa. Eso e dau qiri yani vei keda. E rawa ni ra vakacalai keda. Isa, donu mai. Io, ko na italanoa qo, na kena cava beka, na kena usutu levu. Na kena escalator. Io, escalator na calculator. Meda dau qarauna sara vakavinaka na qiri eda dau ciqoma. Io. O rau na rua qo. Io. O rau a ciqoma e dua na qiri. O rau a ciqoma e dua na qiri, gole yani valeniwalesi na Viti FM. O. Io. Qori e qiri dina yani se lasu, dua e lasu yani? Koya gona au tukuna tiko meda dau qarauna o ira era dau qiri yani vei keda. Io, right, donu. E dua e qiri yani vei rau. Baleta o rau qo, dua na timi mai loma ni koro mai na Vunisole mai na Malata Tailevu, qo na koro a cavutu mai kina na cauravou qo, Elia Canakaivata. Io, na naba walu ni matatimi ni Fijian Drua. Au na via vakabula tiko loma ni vuvale na Canakaivata. Donu. Vinaka vakalevu sara na dau vakamuria tale toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. O ratou dua na timi eratou dau lai sara qito taucoko ena qito taucoko ni Drua, ka dau mai vakayacori ena noda vanua. E Lautoka, Suva, dua na minibus eratou dau kauta tiko. Io. Na vakabula tiko vei Nasbai, nodratou draiva. Ia, na nodratou qai. Vei Nasbai? Nasbai, Nasbai. Oi, Nasbai. Io, Nasbai, lewa sa. Io. Ia, na veigauna taucoko ratou dau lai sara qito. Io. O ratou na qito kece ni Drua ratou dau lai veitokoni tiko vei Elia. Vinaka, vinaka. Ni print na nodratou singileti. Io. Timi Canakaivata. Io. Ia na cava, na veitokoni e tu vei keda vua na timi ni Drua, e? Io. Ia vei kemuni na veiwekani o ni sema tu. O ratou sa mani gole. Io. Ia, me yacova mai na gauna ni qito vata kei na quarter final vata kei Crusaders. Io. Era sa kila kece tu mai na koro ni o rau qo, o rau na maqemaqe ni group ya. O rau maqi. Io, rau maqi tu. Io. Ni sa tekivu biubiu na kere na minibus na Vunisole mai. Ladi colo. I Lautoka. Io. Na kaila. Oi, nanuma dua ladi colo, dua ladi ra. Alright, kaila i kea i Lautoka. O. Biu mai Lautoka, kaila mai Lautoka, yaco mai Korovou. Na gone Vunisole, e? Io, ni kaila mai Korovou i Suva. I Suva, kaila na levu ni marau vata kei na jia. Sa qai so de vakaraitaki keda dina mai Tailevu kemudou. Rau qai ciqoma na qiri, io, James. Ni bula. Io. Io, e au me luvequ tiko o Mika. Io. E yaca. Qo sa qiri yani dua. E yaca. E yaca. E yaca cava o koya? O yaca qo na Viti FM. Sini bera. E yaca, yaca, yaca. Io, a marau sara o koya. Sini bera sara mo koya qiri tiko yani. Raica, o Viti FM. E nona fan player o Elia Canakaivata. Io. Vakavinavinaka tiko na nomudou dau veitokoni, sa dau laurai tiko na mona livaliva. Fiji Village fan player. Io, Fiji Village fan player. Io. O kemudou e rua sa vinakata tiko na Viti FM me na gole ena sara qito i Christchurch. Wow, qo dua na tamani solisoli levu. Io. O Viti FM sa na solia e 400 na dola. Vei rau na le rua. Gunu yaqona bula qo. O kemudrau mo drau na qai vaqara mai na vo ni 400 na dola vakacava? Sa va ya, sa va. O kemudrau mo nomudrau itavi ya na vodovodo. O Viti FM sa nona itavi e 400 na dola. Otela vakadua. Sa sini bera o koya. Donu vinaka noqu yaca. Io. Donu vinaka. Se bera ni cava mai sa offend. Io, se bera. O iko, o yau vata kei, sini bera sara o koya qiri tiko yani. O iko vata kei Rava. Io. Ravaele. Okay, sa dau qili tu. Ni kila tu o koya ni o kemuni ni kila ira vinaka. Kila ira vinaka. Io. Sa gutu o koya tukuna vei Rava, rau sa marau. Io. Rau sa marau sara, kila kece na lewe ni koro. E, Tusiti ya. Sa bala sara ga na lawa. Rogoca, Tusiti. Qai vuki lolo rau sa cici mai Suva me caka nodra passport. Mai caka nodra passport. Lotu levu. Io. Rau sa gunu ni veitalatala. Isa le. Sa rogo wavoki tu na loma ni koro kece e Korovou ni o rau qo sa Christchurch. Sa vaka me sa hit tu mai kea na yaca. Christchurch. Sa print sara na singlet. Vakadua. Christchurch. Na singlet sa on Christchurch, Christchurch. Christchurch na Vunisole. Mo saini tale ga i cake, saini vaqo i cake, draiva ni carrier. Rogoca, qai tukuna vaqo ko qiri tiko yani ya. Io. Kemudrau wawa i qo i Korovou. O Viti FM na qai lai piki yani Korovou. E cava na basa? Rau sa toso rau. Io. Qai sa rogoca na dui watidrau. O, right. Na wati Ravele, o na vakabula tiko vei Mela. Io. Bula vinaka luvequ, kila ni o sarasara tiko mai dau vakarorogo tale. Sa leqa o Mela, sa leqa o Mela, sega, sega. Dua tani ta, kua ni lako, kua ni lako. Sega ni soli vei iko na soli na modomodo. Sa meu biu. Sega ni soli, sega ni soli. Io, Mika na watina i Meresiana, o Saveriana, o na via vakabula tiko, e tavalequ tiko o koya. Io, Misi. Koya na ka e cakava. Io. Sa kila ni sa qiritaka tale ga yani o Mika Qalobula, na isulu ni katakata me tawa vakalevu tiko mai, batabata tiko mai Christchurch. Right, io. Na isulu kece ni noqu yaca ya qai toni. Toni vua na dua na bokete wai levu. A kila o koya sa lako qo na ka na vavalagi na vulavula. Vakadua, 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 vakadua. Sa qai koti laki na nona jesi ni Drua. Koti laki vakacava o dua na nona jesi ni Drua. Me kakua ni qai na lai sara qito. Io, noqu yaca. Ni sa toni na isulu vua na bokete wai. Io. Tawa mai vua na beki ni Canterbury. Siga Vakaraubuka qo. Tawa. Tawa vua na beki ni Canterbury. Io. Dreke sobu i Korovou. Dreke sobu i Korovou. Me lai waraki Viti FM sa na gole yani kina. O, tavalemu muri mai. Sega, io, sa bogi ya. Io. Nona wawa tu i Korovou qo lai bogi, sega ni dua na Mika Qalobula vata kei na Viti FM e gole yani. Io. Na beki suasua ya, dreke cake tale. I na koro. Tukuni na kena itukutuku ni keirau qai lesu ya sa wariri bole ga na gauna na ikati ni namu. Au qai tukuna vei rau, raica. Io. Qo dua na vuli levu vei kemudrau, rogo na sa kilai, au sa qai qiritaka ni sega ni o yau, e? Io. Au sa qai tukuna vei rau, rogoca. Vinaka ni sega ni tukuna yani koya qiri qori, na M-PAiSA naba qo. Io. Mo drau M-PAiSA-taka mai na nomudrau 400 na dola. Kevaka qai M-PAiSA ya. Orait. Au nanuma tiko, au qai dua ga vei ira beka na wekadrau. E dua ga vei iratou, dua beka ga vei iratou. Me yacova mai na gauna qo, se bera tiko ga ni kilai se o cei e cakava me qiri. Vei kemudrau na veiwekani rua, drau kauta na masumasu. Dua na vuli levu vei keda ya, me da dau qarauna vakavinaka na talevoni eda ciqoma. Io. Se o cei e qiri tiko yani me da vakatara. Tou na tala noqu yaca. Au qai qiri vua niu tukuna ni sega ni o kedatou ya, sega ni Viti FM. Na naba cava, tarogi rau ga, na naba cava e qiri yani? Na naba e qiri yani ya, se rau vaqirita tu ga qo, se boko tu ga ya, me yaco mai qo. Kauta sara na kena vanua me lai check-taki. Turaga kei na marama, qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Bakers Fresh Breakfast Crackers.